Ya'ahowu, kaka. Ya'ahowu, be hewisa duria hö ae. Sehat-sehat. Ndra'ugö göi. Sehat ndra'odo ya ba corona andre a. Hewisa ndra'ugö? Sehat? Sehat. Alhamdulillah, sehat na ndra'o. Oh, lo ita maparjolo lae. Hana baga-baga ndra'ugö, kaka? Si manö ine, mado zebua ya azi famai. Hewisa na ndra'ugö hada farisayo na virus corona andre? Virus corona ye. Na virus corona, lö na farisayo ndra'o. Tapi na ömane ine khögu virus kolor tetaga, farisayo ndra'o e. Ae dah. Berhada. Ba dare we tetaga madre, mosari lale virus. Adahu, adahu. Mosari lale wögi, ba tobali fökhö. Tobali fökhö. Iya. Hana no lawa ia virus corona. Hana no baga-baga ndra'ugö? Ba na ua, na me khö mege ana, na mado zi famai, mado zebua, baga ye. No na so kawamu. Lö na, me na walu-walu dre. Na cuya dre. So ba da'ö ne, niha zi lö sangowalu. Lö na ba da. Mosi ndra'o na la sofu-sofu khö a, ba ra manö mangowalu. Mosi ndra'o. Na ba da'a niha sari lale fefu zoya. Ae na ine. Lau, hada'ö na sofugu kaka e. Lau ine, ya'ahowu. Ya'ahowu na.